I televidente oyente, siguiendo ku nos informenan for di Kòrsou, e ta bisa ku djabièrnè último a tuma lugá apertura di e kompetensia di sòftbòl eskolar. Virgily Winklaar, direktor di Fundashon Desaroyo Deportivo Kòrsou, FDDK, a hiba palabra. Un gratitut na nos personal, Stallone Senia, Johnny Luisa, Juni Harms ku ta motornan tras di e proyekto aki di deporte eskolar. I manera nos a bisa bia pasá, siman pasá na nos rueda di prensa huntu ku minister, awe ta e dia di e gran apertura di sòftbòl eskolar. Despues di bastante aña nos tin un rèkòrt di inskripshon. Nos ta sumamente kontentu i orguyoso komo FDDK ku awe nos pa hasi apertura pa nos por mira e kompetensianan di sòftbòl ku lo bai dura kasi henter e aña eskolar aki. Pues sin mas laga mi gradisí nos branding partner tambe ku semper ta ku nos Flow kompañando nos. Nan lo ta parti di diferente premionan den transkurso di e torneo aki, di e kompetensianan aki i nos ke invitá tur skol ku boso ta wak nos na televishon, tur skol voorgezet ainda bo por partisipá, ku bo partisipá ta sportief, kompetí, kompetí pa gana, pero si bo no gana, keda sportief, interkambiá ku otro muchanan di otro skol pasobra asina nos ta empoderá deporte i nos kultura. Danki y nos ta desea un feliz campeonato di softball escolar. Minister di Enseñansa, Siensia, Deporte y Cultura, señor Sithree van Heydoorn, tambe a hiba palabra y a expresa su felicidad di por mira e proyecto aki bira un realidad. Hopi, pero hopi contento mi ta cu awe por fin e dia a yega. For di ora ku m'a tende ku ta ami t'e kandidato pa bira minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, esaki ta un dje promé eventonan ku a yega na mi mente ku mi mester rebibá den e funshon aki. I den e mesun siman ku nos a drenta sinta, mi a pone esaki na konosementu di FDDK. Nos a traha duru riba dje, nan a traha mas duru ku mi riba dje komo FDDK i nos tabata tin tur kos kla pa nos a kuminsá na ougùstus ora skol a kuminsá. Pero lamentablemente e pandemia lanta kabes i nos mester a pronk e plan un ratu den lachinan, pero awor aki ya nos tine bèk. Mi ta lamentá ku nèt awe mi skema ta basta yen ku mi mes no por bini den mi uniform pa mi mustra bosan tambe ku ta komo minister so mi por traha, mi por subi vèlt tambe. Pero lo mi tei un dje dianan aki riba vèlt pa asina mi interkambiá ku e hóbennan aki i meta prinsipal ta pa nos Kompetí, pero kompetí sano. No pa nos bai pleita ku otro, nos ku no bai diskutí ku otro, respetá desishon di umpire i ora wega kaba, purba komo skolnan di interkambiá ku otro i sera amistat. Eseinan ta e metanan prinsipal ku tin ta ta tin tras di mi pensamentu pa nos a bin ku e torneo aki i mi tin sigur ku nos lo ta eksitoso den esaki. Éksito na dos ekiponan, pero éksito tambe na tur e partisipantenan, tur e skolnan ku inskribí i nos di nos parti komo ministerio sigur lo keda duna apoyo na e idea aki i na e torneo aki. Danki. E televidente ayera tardi pa mas o menos 2 or, Cuerpo Policial a notifica Guardacosta cu nan central di polis a ricibi informacion di un homber perdi. Informacion ta bisa cu un homber cu tabata cu dos amigo ta pisca riba laman entre Daaibooi cu restaurant Karakter ta perdi riba laman. E homber a bula for di e boto pa bay tira pisca, anto no a regresa. E dos amigunan a buska pa un ora i despues a alarmá a polis. Mesora Wardakosta a manda un metal shark pa buska e hòmber miéntras ku polis ya a manda un unidat pa kuminsá buska for di tera. E helikòpter di Wardakosta a join e búskeda i mas lat e avion Dash tambe. Lastimamente no a enkontrá e hòmber aki. E hòmber ta bistí ku un kason kòrá i un t-shirt blou. I awe mainta e avion di Wardakosta lo a sigui ku e búskeda di e persona pèrdí aki. I televidente, ku e informashon di parti di Sentral di Polis i Wardakosta nos yega e parti final di nos informenan for di Kòrsou. Un espasio komersial i ora nos ta bèk nos ta haña nos informashonnan for di Boneiru. Keda ku nos.